Anär malä kɛ nhiam kä nath diaal tin kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Diɛw ɛ jɛn ɣöö guic ɛn video mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, so video mɛ mi bɛ nyuak yɛ kɛɛl ko̱th bia mɛn da̱a̱n lat ɛ bia jɛ nɛn. Kɛn kɔn wä nhiam kä jɛn lɛr ɛmɛ ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛm lɛ nöŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ, ɛ cäŋ kä 14, kä pay 9, ruɔ̱n 2025, you know. Go̱o̱ri jɛn ɣöö banɛ ruaacni ti̱ti̱ banɛ kɛ nyuak kɛɛl, cɛ rɛm ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱o̱r liɛŋ, ti dee liŋ ɛn walɛ, you know, nɔ kä lɛr in kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Bɛ yɛ kɔn nyuak kɛ tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn kɛnɛ ti kɔn la̱t Nuääri kɛ ta̱a̱dan ɛn wä cieŋ wä kɛnɛ jɛ kɛ jɛ. You know, ɛn banɛ jɛ tok kɛ jɛn video mɛ, and then kɛ kɔr, banɛ ruac, you know, kɛ kui̱ video mɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mi bi kɔn cum bänɛ kɛ tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Kɛn kɔn wä nhiam, you know, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, you know, go̱o̱r jɛn wä ji̱n deri channel mɛ deri subscribe thi̱n, kiɛ deri jɛ support. Ɛn ban jɛ liŋ kɛɛl mɛ da̱a̱n la̱t gua̱a̱th mɛ ram mɛ. I̱ Pan Jak rɔɔdiɛn ɛ, kɔn ɛ thi̱n kɔn ji̱ käny wanɛ mɛ kɔn ɛn tämɛ kɔn ɛ ko̱o̱r cia liŋ i̱ na nyɛ i̱ lo̱ŋ i̱ cuk. Tha̱a̱ŋ yɛn ka aŋä but ɛ biey bä moc kɛ mobilization. Ɛn wun ɛnɛ wä na ko̱o̱r. Car kɛ ko̱o̱r mi mäni Lɔw bä, go̱o̱r kɛ ben Bor wanɛ mɛ bä kɛn bikɛ ben Bor. You don't know min go̱o̱r kɛ kɔn ɛŋu. Ɛ lɛ kumɛ wala go̱o̱r kɔn ni ŋu ma lɛr rɔ da̱ŋ lɛ pal piny. Lɛr lɛ lɔ rialikä lɛr lɛ nyieny kɛ nyɔc nyieny ni kɛ buɔth nyieny ni kɛ ŋa̱t ni cäŋ kɛl yan ɛ buɔ̱m. Gat mi na ku lɔ wä ko̱o̱r cäŋ ɛ jɛn. Nɛy kä America bi la yɛn duut yɛn baŋ ti kɔw. Kɛ dee lɛn a ciɛ man ni kɔn ni te piny lɛn kɛ lɛ pal. Ɛ wun ni nɛy bi ɣɔw bä kɔ. Ko̱o̱r tämɛ ko̱o̱r tɛ̈r kɛ ko̱o̱r ji̱ America. Ko̱r in tɛ̈r kɛ i̱ ɛ ko̱r ji̱ Mɛrkɛ. Yɛn Nuääri kɔn dee la liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, you know, ce̱tkɛ mɛ liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Wut ɛ ruacɛ ni ram kɛl kä Nuäär community mi very important person. Kɛn in tin kɔn ti la Nuääri la kɛn kɛ wi̱i̱ a thiec kɛ ta̱a̱dan dee Nuääri wä nhiam kä jɛ. Of course, kɔn Nuääri la kɔn a nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ti kɔn käraandan mi ti kɛ power mi bum bum. La kɔn a go̱r ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Mi cia liŋ kä mɛn cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ. And I'm sure cia jɛ liŋ mɛn cɛ lat. Kɛ ɣöö cia jɛ liŋ. Cia nɛn ɣöö ko̱r tɛ̈r kɛ mɛ dhɔr Nuääri. Ɛ jɛn i̱ ɛ ko̱r ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Ko̱r ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Näk Nuääri. Mi nakä Nuääri mɛn tämɛ ruac nam ruac kɔnɛ. Ɛ duŋ ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Ji̱ Mɛrkɛ mɛ tekɛ ni kä Mɛrkɛ mɛ, let's say it. Kɛn kɛ ben dhɔran kɔn Nuääri bikɛ mac bi kɛn bi yɔt. Kɛn kɛ jiɛn a bikɛ dhɔr ja̱a̱ni bi kɛn ja̱ŋ bi kɛn kɔ mak. Kɛ ja̱ŋ bi ɔ kukɛ Nuääri kukɛn kɛ lɛ bi näk gua̱a̱rdan ti Nuääri tekɛ thi̱n. Kɛn Nuääri kɛn kɛ jiɛn a wa ja̱ŋ wa kɛ mak. Dee lɔcdan derɛ jiath ɛlɔ̱ŋ mi guic kɔn, kua̱r tin kɔn tin, ti ruac, mi ruacdan kɛ ruacdan liŋ kɔn mɛn tämɛ kä jɛn video mɛ. Bɛ nyɔm mi kua play nyɔk again, again, kɛ bia jɛ liŋ. Ɛn ɣöö ŋu mi lätdɛ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Okay, kɛ go̱r kɔn ban tin kɔn tin tuɔɔk banɛ kɛ ŋa̱c. Wut ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛni. Jɛn tëëkɛ tet kä ti ŋuan kä nyiŋ Nuääri. Liɛŋnɛ jɛ nyɔk again. Kɛ mɛn da̱a̱n in cɛ lat nyɔk banɛ nyɔk ruac nyɔk again. I̱ Pan Jak rɔɔdiɛn ɛ kɔn ɛ thi̱n kɔn ji̱ käny wanɛ mɛ kɔn ɛn tämɛ kɔn ɛ ko̱o̱r cia liŋ i̱ na nyɛ i̱ lo̱ŋ i̱ cuk. Tha̱a̱ŋ yɛn ka aŋä but ɛ biey bä moc kɛ mobilization. Ɛn wun ɛnɛ wä na ko̱o̱r. Car kɛ ko̱o̱r mi mäni Lɔw bä, go̱o̱r kɛ ben Bor wanɛ mɛ bä kɛn bikɛ ben Bor. You don't know min go̱o̱r kɛ kɔn ɛŋu. Ɛ lɛ kumɛ wala go̱o̱r kɔn ni ŋu ma lɛr rɔ da̱ŋ lɛ pal piny. Lɛr lɛ lɔ rialikä lɛr lɛ nyieny kɛ nyɔc nyieny ni kɛ buɔth nyieny ni kɛ ŋa̱t ni cäŋ kɛl yan ɛ buɔ̱m. Gat mi na ku lɔ wä ko̱o̱r cäŋ ɛ jɛn. Nɛy kä America bi la yɛn duut yɛn baŋ ti kɔw. Kɛ dee lɛn a ciɛ man ni kɔn ni te piny lɛn nyieny kɛ nyɔc nyieny ni kɛ buɔth nyieny ni kɛ ŋa̱t ni cäŋ kɛl yan ɛ buɔ̱m. Gat mi na ku lɔ wä ko̱o̱r cäŋ ɛ jɛn. Nɛy te kä America bi la yɛn. Nyuuth yɛn gua̱n ti kɔw. Kɛ dee lɛn a ciɛ man ni kɔn ni te. A nɛy tin te kä Mɛrkɛ mɛ, ci kɛn te kä South Sudan, ci kɛn te kä Ethiopia, ci kɛn te kä Kenya, ci kɛn te kä Uganda. Ji̱ ram mi ruac ji̱ nɔnɔ kɛ nhiam ciɛ muɔri. Kɛn ɛ ti kɔn na̱kɛ. Na̱kɛ ni ciɛ muɔri. Na̱kɛ ni nuɔri. Kä bi lar ni ɣöö yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ ti yɛn kɛ riɛk. Dhɔrɔ danɛn ba bi ji̱ kɛ bi näk kɛ dhɔran kɔn ɛ kɔn ɛ cual nuɔri. Ɛ wut ɛ ruac jɛ cualɛ James Gatkuoth Mai. A prominent Nuer community leader mi te rɛy wi̱c kä Juba right now. Jɔw lat ɛmɛ kɛ kui̱ Nuer community mɛn te kä abroad ni tin kɔn kuan Nuer lɛ luäk kɛ wɛr kɛn cäŋ dɛɛr muc kɛn kɛ kuän kɛm kɛn kɛ yio̱w. Ci kɛn nin kɛ tik Nuɛri. Ŋäc kɔn ci ji̱ Mɛrkɛ mɛ nin. Kiɛ wi̱i̱ diaal kɔn te kä kɛ continent tin kɔ̱kiɛn Nuɛri kɔn gaat Nuɛri kɔn te raar. Män wuni tin diɛɛr puc kɛ tin cual kɛn ɣöö diɛɛr puc kɛ tik Nuɛri thil ram nin. Jɛ jɛ thiaŋ canɛ ŋa̱c ca Nuɛri ca kɛ nyɔk mi bok kɛ ka yot. James Gatkuoth Mai ɛ kuäär ŋäc kɔn. Nuɛr in kɔn in te kä Northern America, Australia, Europe. Cikɛ Nuɛr ci kɛn kɛ support 100% kɛ wɛr kɛn cäŋ dɛr. Ɛ jal yuan mi di̱i̱t lɔŋ mi nɛn yɛ ram mi mɔ mi di̱i̱t mi la leader mi kuäär. Mi dee nɛy tin kɔn la nɛy kɛ Nuɛri dɛrɛ kɛ luäk. Ruacɛ kɛ jɔw lat ɛmɛni gua̱a̱th ɛmɛni. Gua̱a̱th mɛ nakä Nuɛri thi̱n kua kɛ displace thi̱n. Nakä mɛni gaat waŋkä kɛ kɛ helicopter. Ɛn i̱ tin kɔn ti la ja̱ŋ tin te kɛɛl kɛ kɛ kä Juba. Nɛmɔ ci jäth luaac, nɛmɔ ci lam. La nɛy tin kɔn ti la Nuɛr tin te raar tin te kä diaspora. Luäkdiɛn 100% kɛ Nuɛr kɔn tin te dee wec tin cuc. Nuɛri ba bi ji̱kni kɛ dhorikiɛn kɛn kɛ jiɛn kɛn kɛ wä dhori ja̱a̱ni. Nɛy ti kɔn in kui̱n kɛ lɛ support yɛn nɛy ti kɔn ti la Nuɛri te rɛy kä Juba. Kɛn kɛ mi jiɛn. Right now dee kɔn question kanɛ nuɔ kɛ Nuɛri kɔn ti dee wi̱c kä villages ka wi̱c ni wun tämɛ. Nuɛri ka kä refugee camp. Ca kɛ displace gua̱a̱th mi cuc kɛ thi̱n. Thilɛ kuän mi gɔaa mi cam kɛnɛ, thilɛ pi̱w ti gɔw ti math kɛn kɛ, thilɛ gua̱a̱th tuɔc kä mi ro̱ŋ. Gua̱a̱th mi tekɛ nyɔc kä tekɛ pi̱w. Dee ram mi la kuäär mi dee luäŋ ni nɛɛkɛ dee ruac kɛ ruac ɛmɔ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. James Gatkuoth Mai ɛ wa ram kɛl mi ci Nuɛr cɛ kɛ betray kɛ kɔr gua̱th mi ci wä. It's not the first time. Ɛn ɣöö bɛ Nuɛr bɛ kɛ betray. Wa lɛt jɛn wän. Wa ci jɛn cäŋ nhiam. Ji̱n mi nakä nɛɛku. Let's say it, ɛ flood a kut thi̱n, ci mi cɛ la rɔ ti nyɔc cɛ thi̱n. Ŋäcɛ mɛn cuc na kä jɛ, mi wä na ko̱r kä jɛ. Ɛ diɛw jɛ ni wal Nuɛrɛ, cäŋ ci nyɔc cɛ ben la kɛn a handle, mi ti nyɔc cɛ thi̱n la kɛn a rialikä, ci nyɔc cɛ na näkä. Ci nyɔc cɛ na näkä. La nyɔc mɔ la ja rial kɛ kä. But ɛn ɛmɛ, kä jɔw liŋ yɛn ɛmɛn gua̱a̱th mɛni nyuɔth jɛn ɔ Nuɛr leader. Ri tin kɔn in te rɛy wi̱c kä Juba. Ci kɛn mi naan dee kɛn lät kä Nuɛri ci kɛn ɛ ŋäc. Ci kɛn ɛ dhil ŋa̱c. Ɛn ɣöö bi lar ɛn ɣöö yɛn Nuɛri kɔn tin cuŋ kɛl kɛ Nuɛri. Lät yɛn ti ciötdiɛn lot, lät yɛn jiäk, kɛ cuŋ yɛn kɛl kɛ Nuɛri kɔn cuc. Tin go̱r kɛ luäk tin te rɛy wi̱c kä South Sudan, tin ca rin barol Ethiopia kä bi lar ɛn ɣöö mɛ la̱tkɛ ɛn ɛ tin kɔn, tin la Nuɛri tin te raar. Nyuuth jɛn ɣöö ɛ la Nuɛri. Ɛ la Mister James Gatkuoth Mai accusation highlight the deep mistrust and division within South Sudanese politics. within Nuer community. Rɛy rolan kɛɛliw kɔn Nuɛrɛ. Ɛ ji̱n ti ɛ Nuɛr ciötdiɛn gaŋ, ɛ Nuɛr kɛ nakä. Lar jɛn ɣöö Nuɛri kɔn handle ni nyɔc, but mi kua yɛl ɛ buɔ̱mt ɛ gunship rɛy yiëë mi tiɛn thi̱n ɛŋu mi dee yɛn ɛ lɛl. Ca rɔ dee gaŋ kɛ gua̱n tɛ̈run. Lɛt mi go̱rɛ mi̱eth duun ɛ loc live na ta̱k dhɔrun dee yɛn ɛ päl cia dee go̱rɛ bia jɛ hand down, bia jɛ go̱rɛ bia jɛ näk. Ɛmɛn mi cɛ rɛth ɛ loc cɛ thieek kä yɛ. Kä lɛt mi tëë kuak kuak kɛ yɛ. Gua̱thdan yɛn kui̱n la focus kä the thing that matter. Cuɛ cuc na kɛ jɛ kä wëë kɛ mi bo̱k kɛ yɛ kɛ rɛy nhiali. Nuɛri ti kɔn kä point of no return kä ci kɔn thil kua̱r ti ba kɔn luäk. Ci kɔn ɛ nɛn several time la lɛt ci dɔ̱ŋ dee kɔn dee Nuɛri ti kɔn dee kɛ kɔn luäk, dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn, dee kɛ riɛk kɛ da̱a̱n tuɔɔk rɛy dhuaaran dee kɔn ɛ nyuak kɛɛl kɛ kɛ, but kɛn ɛ thilɛ mi gɔaa mi lɛr rɔɔdɛ. And we have seen that right now. Prominent figures mi la kuäär kä ruac ɛn bɛ nyɔm kua play nyɔk before kan yɛ nöŋ lɛr diɛn. I̱ pan jak rɔɔdiɛn ɛ kɔn ɛ thi̱n kɔn ji̱ käny wanɛ mɛ kɔn ɛn tämɛ kɔn ɛ ko̱o̱r cia liŋ i̱ na nyɛ i̱ lo̱ŋ cuk tha̱a̱ŋ yɛn kä aŋä but ɛ biey bä muɔc kɛ mobilization. Ɛn wun ɛn ɛ wä na ko̱o̱r car kɛ ko̱o̱r mi mäni Lɔw bä, Lɔw bä go̱o̱r kɛ ben Bor wanɛ mɛ bä kɛn bikɛ ben Bor. You don't know min go̱o̱r kɛ kɔn ɛŋu. Min go̱o̱r kɛ ɛ Nuɔri ɛŋu? La thiecɛ rɔɔdɛ min go̱o̱r kɛ kɔn kɔn Nuɔri ɛŋu? You should leave that part out. Dee na jiök ni min go̱o̱r yɛn ɛ yɛn Nuɔri ɛŋu? Kɔ mi a part of the solution. Cɛ di lar nɔ yɛn Nuɛr kɔn tin te kä diaspora ni wä ŋu mi luäk yɛn Nuɛri mɔ. Nuɛr te kä diaspora kɛn kɛ Nuɛr kɔn dee kɛn kɛ luäk kɛ yio̱w. Thil ram mi ci kɛn yuɔr piny. Thilɛ yio̱w ti ci kɛn kɛ ti jiök kɛ na kɛ wiak kɔk kɛ mec kɛ kɛ. And question is this. Mec kua kɛ lɔ kɔk wɛn diɛn mi tëëk yio̱w ya ŋun ji̱ raar. Ɛŋa ku mec lɛ provide? Where? Kä thilɛ mec ti jiäkä, mec jiäkä käni. Kä Nuɛr gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ mec tiɛn tëë kɔn dee tekɛ kɛ already ni wän. Kua mec lɛ wä kɔk wɛn in diɛn kɛ mi mɔc yɛ yio̱w wä bia kɔk kɛ mec. Mi kɛ Nuɛr right now thilɛ mac mi kɔk raan mi dɔ̱ŋ ti raan kɛ macdɛ rɛy dhuaar Nuɛri. Bi dun cu rɔm kɛ ɣöö run dɔɔk ti kɛl ti thin a bi wä yɔt kɛ bi gua̱n tiaar buɔ̱ŋ bi baŋ kɛ jɛ bi thak jɔk kɛ jɛ. Ci bi ni lät bi thak jɔk kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p in tiɛn. Nuɛri kui̱c kɔn mɛn da̱a̱n lät kɔn. And I can conclude that kä kɔn kɔn Nuɛri ɛn ɣöö go̱r kɔn guec mi ji̱ di̱t. Go̱r kɔn nyɔk kɛ ɣöö ban rɔ̱dan ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱n kɛ ɣöö right now it is very pure ɛlɔ̱ŋ, crystal clear ɛn ɣöö thil gua̱a̱k kɔn thi̱n kɔn Nuɛri. Nɛy tin kɔn ku tin ku kɔn lɛ guic ɛn ɣöö diaal leader in Nuɛr tin dee kɔn kulɛ jiac nhial, tin dee kɔn kulɛ naŋ nhiam dee kɛ dhɔran kulɛ jak ɣöö ba jɛ la̱t. These are the people tin kɔn tin ku kɔn lɛ la̱t jiäk. Ɛn ɣöö ruac kɛn jiäk la̱t kɛn kɔn jɔɔr kä pa̱nykiɛn tekɛ nyuur ɛ lɔr a baŋ thilɛ mi la̱t kɛn gua̱th mi ca Nuɛr näk thi̱n, they don't say anything. Yes, ŋa̱cɛ jɛn ɣöö mi lät kɛn ɛ politic, but this thing does not need politic. Nɛmɛ ɛ dhɔr, ɛ cieŋ, ɛ society mi go̱o̱r gaat kɛ ɣöö dee kɛn cieŋ ɛ gɔaa. We are not fighting for a leader. Ci nɛy tɛr ko̱r ɣöö ŋak a wi̱i̱ kɔam ciɛ jɛn. Lar ni ɣöö mal a bi. But ji̱n kuäär mi kur rɔɔdu lɛ yar kɛ nɛɛku. What do you think in the future ŋum bi tuɔɔk? Ɛ lɛ kumɛ wala go̱o̱r kɔn ni ŋu ma lɛr rɔɔdan lɛ pal piny, lɛr lɛ luɔr rialikä, lɛr lɛ nyieny kɛ nyɔc, nyieny ni kɛ buɔth, nyieny ni kɛ ŋa̱t ni cäŋ kɛl yan ɛ buɔ̱m. Gat mi na ku lɛ wä ko̱o̱r cäŋ ɛ jɛn. Nɛy tekä America bi la yɛn duut yɛn baŋ ti kɔw kɛ dee lɛn a ciɛ man ni kɔn. Nɛy ti kä America mi nyuur yɛn gua̱n ti gɔw. A jɛn ji̱ America mi ti kɛ duël ti gɔw. What about them? Kä kɛn ti kɛ käŋ ti kɛ duël ɛ kɛn. Ti kɛ duël yani? No. Thilɛ kuäär mi te rɛy kä Jubɛ mi te nyuur duël yɛtkä. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛ rɛy hoteli, jɛn gua̱dan ji̱ kɛn mi̱eth thi̱n. Gua̱n mɔ cuc gaat Nuɛri. Family ni kɛn pa̱nykiɛn kɛn it kɔn cuc. Gal na mi guiɛ jɛ lo̱ŋ kä kɔn Nuɛri ɛ puc ɛ mɛth, okay. Ɛ puc. Ɛ really, really, really min cual kɛ puc. Kɛ ɣöö kɔn mi car bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni. Ɛn ɣöö dhɔran dee kɔn ɛ dhil gaŋ la thuɔ̱k nɛ mi guiɛ jɛ ni ɣöö riɛk. Riɛk mi di̱i̱t pa̱ny mi go̱o̱r dee kɔn dhil ca̱a̱th thi̱n la thuɔ̱k kɔn Nuɛri. Yɛn nööŋ mi dɔ̱diɛn, canɛ jɔk päl duut kɛnɛ mɛ, ko ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Cɛ thil mi luɔt, cɛ thil mi tuɔɔk thi̱n, kɛ ci kɔn ŋa̱c la ram mi mɔ reason like that. Cɛ thuɔ̱k mindset kɛɛliw ci kɔn ŋa̱c i̱ thil mi dɔ̱diɛn mi dee kui̱c mi bi gɔaa mi bä lɛ wä lar. Mi lar jɛn ɣöö tɛɛr kɔn baŋ a na̱k kɛ Nuɛr gua̱a̱th ɛmɛ. Pay Nuɛr näk thiaŋ kɛ rɛy nhial ka yöt. Gua̱a̱th ëëdan ca na näk kä Nasir, Wulaŋ, Loŋ Cuk ɛnɔ, kä Fangak, wuni kä Panyijiar. A banɛ kulɛ wɛnɛ diɛn gua̱a̱th in banɛ wä thi̱n mi ku leader kɔn ku kɔn lɛ betray pa̱nykiɛn. Canɛ jɔmɛ canɛ nyɔk liɛŋ ɛ kä den tɛr. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia nam bia jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn. Walɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ cɛ Mogo cɛ bɔ. Tɛn ruac ni mɛ tɛ bok kä Mogo bɔ ni cap. Cap Mogo tɛ pa̱ny bɔ ni kɛ. Kɛ dhɔr mi thil kɛ jɛ thi̱n guan kuɔth mi cɛ jiɛn dhaa tuŋ gua ja̱a̱n ni thi̱n ɔ. Bɛ lɛ wä rom kɛ nɛrɛ ja̱a̱n. So ɛ wä ni mɔ thilɛ mɛ dee muathini ja ba muathini bɔ. Right now liŋ ɛ jɛ. Ala gua̱a̱rdan ɛ bok kɛ right now ci gua̱a̱rdan ɛ ti Makuac Tut tëë thi̱n. Ka yot. Gua̱a̱th ɛ bok kɛ ɛ gua̱a̱th mi ti civilian ɛ thi̱n. Mëëdan ca ruac ɛn ɣöö nɛn la ja̱a̱ŋ ci kɛn gua̱th ɛ kɔn ti ko̱r ɛ ci kɛn gua̱a̱th ɛ kɛ na wian ɛ thilɛ kɛ wian ɛ ŋi̱n wääri tin kɔn ɛ ci duɔth jɔk. Kɛn gua̱th ɛ kɔn ɛ kɛ na wian bok thi̱n. Liŋ ni full message. But ca bä kɛ ba ma analyst ni jɛ kɛ ca bä kɛ plan ni jɛ ŋu bok kɛ muathini nɔ. Ca kɛ bok kɛ Nasir, ca kɛ bok kɛ Pangak, ca kɛ bok kɛ Rɛy Bulä, ca kɛ bok kɛ gua̱th ni nyin ŋuɔ̱n, ca kɛ bok dhɔr in cɔalɛ Rɛy Ga Ja Thɔŋ mi ca kɛ bok thi̱n, ca kɛ bok kɛ Panyijiar, ca kɛ bok yan in gua̱th cɛ Nuɔri ca kɛ bok. So thilɛ gua̱th ram bi but ŋän ka̱ŋ bok. So rɛy Nuɔri cɛ bok, mɛ rɛy Bentiu cɛ bok, gua̱th diaal cɛ kɛ bok. So mi thilɛ ram mi mɛ rueni nɛ ŋän ni mɛ lat di jɛ mɛ, ci nyɛ ŋu kä rɔ̱ yɛn kɔn diaal. So min diɛ lar yɛ wä mi cɛ bok guäth mɛnɛ, bä la ba bɛ jiɔni yɛ, a cɛ bok guäth mɛnɛ. A spiritual leader ja thin gɔaa, malɛ, jɛn a wä wä nhiam ni cɛ luny jɔw, cɛ lar ŋän cɛ luny jɔw. Spiritual leader cɛ wä ŋän cɛ luny jɔw, ɛn bi ŋä luɔc jɔw cɛ wä ca yot bok, kä cɛ wä ca mɔ go bok, kä cɛ wä ca bok rɛy dhɔara. Cɛ jɛn bi ŋä luɔc jɔw ŋän wa nhiam. Jɛn wɛ nhiam bɛ lɛ wä päl guɛ wɛ päl thi̱n ɔ. So spiritual ga mɛ kɔ ja thi̱n puɔl puɔ̱nydɛ jɛn ɛ wä ni jɛn kɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö ɛn ɛ cä la̱r yɛn ɛn ɛ bi na wä tua̱r kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ba na lɛ wä bo̱o̱r ɛ ja̱a̱n ɛ jɛ bo̱o̱k ɛn jɔw mi mɛ bo̱o̱r ɛ muathinin jɔw kä bo̱o̱r ɛ muathinin. Kɛ ɣöö cäŋ ta̱a̱ nɛɛrɛ yɛ mɛ thi̱n ban luäk ɛ lel kä bo̱o̱r ɛ muathin muathin rɔ tɔ̱ŋ bi Kuoth kɛ jakɔ bi ka̱n. Lakin banɛ wä ɛn te ya̱r kɛ bɛ ben kɛ nhial banɛ wä kɛ piny. Ɛŋa nɔ tekɛ power ram mi te piny jɛn te power kun te ya̱r la ŋut ɛ ben ɛn piny. So thi te ya̱r la dɔŋ nhial te ya̱r ŋut ɛ bɛ piny. So cuɔn ɛ käp nɔ nɛ min bo̱o̱k kɔn nhial ɛn jɛn wä kalas. Ɛn nɛ ɛn jɛn bum ni jɛn buk nhial cɛ bum bum ni wä kɛ piny. Mi ca te wä piny nɛ pa ca ni cuth rɛ ja̱a̱n te de pany rɛ ja̱a̱n ni cuth rɛ ja̱a̱n ɛm nan. Kuanɛ kɛ la waŋ ni nɛ kɛ piny bä yäŋ thi kɔn käm kɔlä nɛ weŋdiɛn lɔɔr nɛ piny mi nɛ wi̱i̱n kɛ mac mɛ mac kuɔ mac ɛmɛ mac kuɔl. Nɛ weŋdiɛn kɛ mac bä ja̱a̱ŋ diɛn ŋa̱c kɛn wä cik nyiŋ kɛ wunä. So jɛn di lar yɛ wunä nɛ cuath ni jɛ rɛ ja̱a̱n ɛ bä mi ca tuɔɔk ba rɛy nuɔrɛ cuath kɛ nhial. Yes, kä Luŋ Cuk. Thank you. Thank you. Thank you, Bul. Thank you, Bul Taŋ. Thank you, Bul Taŋ. Thank you so much. Kä Luŋ Cuk cɛ bok kä Luŋ Cuk. Thank you, Bul Taŋ. Ɛn tɔ diaal ɛ tɔ mi ci but go̱o̱ri kɛ min bä lar yɛ. Ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r cäŋ pi̱m ni yɛn raan, kä kui̱r yɛn raan, kä bo̱o̱r yɛn raan ɛ ko̱r. Mi cal tim ruɔn walɛ bɛ ba bun nuɔrɛ kɛn banɛ kɛ lɛ waŋ kɛ piny bä kɛn ba kɔn waŋ kɛ mac in yuɔr kɛ piny kɛ nhial banɛ mac lɛ nyɔk naŋ piny banɛ lɛ yuɔr nhial. Ba mac yuɔr piny kɛn banɛ mac lɛ yuɔr nhial. So as long tɛkɛ mac dan mi dap nɛ bi Kuoth bɛ kɔn luathin. Kä thiec ni yɛ kɛ wunɛ nɛ a pal yɛ kɛ wunɛ nɛ ko̱r ɛmɛ jɛ cup rɛ ja̱a̱nɛ. Min dee pal lɔŋ la lan inyuɔn ko̱r ɛmɛ jɛ cup rɛ ja̱a̱nɛ. A jɛ ni go̱o̱r ɛnɔ kärɔa. Pal ni Kuoth kɛ ko̱r ɛmɛ jɛ cup rɛ ja̱a̱nɛ jɛ cup ni gupädiɛn in ja̱a̱ŋ. A jɛ ni go̱o̱r ɛ kärɔadɛ. Bia kulɛ nɛn yɛn nuɔrɛ bia ki̱i̱dɛ bia nhɔk bia ŋä jɔ dɛŋ mi ra kun lan ɛ wal. Ɛn jɛn gua̱a̱dɛ jɛn thuɔ̱k kɛ ɣöö mɛ ken a cup rɛ ja̱a̱nɛ cɛ bi cuɔ̱ŋ ko̱r. Ci bo̱n na cɛ bi cuɔ̱ŋ mɛ ken a cup rɛ ja̱a̱nɛ bo̱n na cɛ bi cuɔ̱ŋ. Kuɔn ni kual bi bo̱n na ba bä gak ni na kɛ lukɛ ni wä bi na wä. Mi wun a cup ɛn thɔŋɔ ma bikɛ thi power. Bi la bala ni bo̱k ni kɛn kɛ bala ni wä kua bi ni bo̱k kɔn ba kɔn bo̱k kɛl kɛ nɛɛkiɛn. Kä kua bi ni palä kɔn kɛ banɛ waŋ nɛɛkiɛn kɛ piny. Ko tanɛ kɛ power kɛ piny. Cikɛ ben kɛ nhial banɛ wä kɛ piny banɛ luɔr kɛ piny. Banɛ kɛ waŋ nɛ piny ŋarä kiɛn cikɛ bo̱k ba kɔn bo̱k kɛl kɛ bo̱k kɛ bo̱k ŋut ɛ waŋ nɛ kɛ. Bi te kɛ tharɛ kɛ rɛw. Bi te kɛ tharɛ kɛ waŋ nɛ kɛ piny. Kä ba kɔn bo̱k kɛ nhial ba kɔn waŋ kɛl kɛ. Ca bi lɔ bo̱n ɛ dho̱r kɔn kä rɔ̱dan ba rɔŋ lɛ cuɔ̱ŋ wiɛn ɛ kɔn no. Raan mi cɛ lar bia nyieen ɛ jɛ bia cieŋkun cuath cieŋkun yɛn ɛ jɛ. Raan mi cɛ lar bia nyieen kä rɛy kam ni rɛy kam ni. Mɔ cɛ lar ɛ jɛ raan ɔ wiathin. Cuɔ lim ni ɣöö bɛ rɔ jɔlɛ ben ni bɛ na bɛ bo̱o̱ ni rɛy dhɔaran bɛ ŋu bɛ a jɛ liɛp in jiɛɛn ɔ. Nɛ gat rɔ lɔkä mi liɛp kɛ jɛ kɛn bɛ kɛ bɛ jɔl bo̱o̱r rɛy lɔkä bɛ kɛ bo̱o̱r rɛy lɔkä ni rɛy gan. Kulɛ ŋuan ɔ wanɛ wuth ni rɛy dɛn ja̱a̱ŋ. Kulɛ ŋuan ɔ wuth ni rɛy ja̱a̱n. Nɛ kɔn nɛ gat rɔ buɔɔr banɛ wä nɛ buɔɔr bɛ kɔn kulɛ bo̱o̱r buɔɔr. Ɛ gua̱th kɔn diaal kɔn ŋa̱cnɛ dɔ kɔn ja̱a̱n wanɛ thi̱n bɛ kɔn rɔ bo̱o̱r thi̱n. Wanɛ bɛ kɔn bo̱o̱th thi̱n rɛ ja̱a̱nä. Kɔ lim nɔ nɛ gal tɛ gua̱a̱ bɛ kɔ bo̱ ɛnɛ tɛ gua̱a̱ bɛ bo̱ kɛ yɛ bo̱ kɔn wɛ bo̱o̱r rɛ ja̱a̱nä. So banɛ kulɛ bä gɔw kä wä nɛ ci duɔɔrä cɛ gɔaa. So cuɔ lim nɔ bɛ kɔn bɛ bo̱ cɛ kɛ yɛn gar lɔkä mänä gar Bintiɛw lim bɛ bä bo̱ bɛ bo̱ bɛ bo̱. Cuɔ lim bɛ bä bo̱ rɛy Bintiɛw, cuɔ lim bɛ bä bo̱ rɛy nikä wanɛ na wɛ bo̱o̱r rɛ ja̱a̱nä wä nɛ rɛ ja̱a̱nä kɔn ya wanɛ rɛ ja̱a̱nä bɛ kɔn bo̱ kɛl. Banɛ kulɛ wä jiɛn ɔ te ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn dee la̱r yɛn ɔ kärɔadɛ ɛ wä ni yɛn kɛ wä nhiam cuɔrɛ jɔk wun liec. Cɛ rɛ ma la̱r cɛ yɛn mëë danɛ cɛ la̱r garɛ cu garɛ mɛc wä käp. Mëë garɛ pam gak yɛn cuɔrɛ jɔk wun liec wiaa ni rɛy wiaa ni thɔŋ wee Makal ɔ. Mɛc te kɔn wä käp thar Makal ɛ kɛn. Cuɔ käp ɛn di nyiɛm ɔ kɛl cuɔ käp ɛ kɛn cuɔ mɛc jiɛ kɛn cuɔ cɛ kɛ jɔ cuɔrɛ liec kɛ mɛ kɛ bo̱n bok kɛ na jɔk wɛ. Ɛ Pa̱a̱n Gak cieŋ cia wä thi̱n kɛ karɛ wä ŋot ɛ ba bo̱. Ŋuanɛ wiaa rɛy ja̱a̱n wiaa rɛy tɛ̈r ci na wä rɛy tɛ̈r cuɛ gɔaa. The same thing wal mɛ ben yɛn ɔ kɛ jiö ɛ jɛ yɛn kɔn wanɛ rɛ ja̱a̱n bɛ kɔn ɛ bo̱o̱r rɛ ja̱a̱n. Ban tekɛ mi gɔaa ban ɛ wä jiɛ thi̱n jɛn dee lar yɛn ɔ. So ba bɛ lar yɛn lär kɔ jɛn cɛ bok kä Muɔ̱ɔ̱ŋ di̱n di̱n na thia̱a̱n mɛ tɛ bok kä Muɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ba bɛ lar yɛn lɔŋ kä ba bɛ jiön ɛ com ni yɛ kɛ wanɛ wä nhiam. Cuɔnɛ cuŋ cuɔnɛ cuŋ nɛ nɛ mi cɛ na bo̱o̱r jɔw thɔŋ ba riŋ jɔw kut jɔw ŋun bi ŋun lɛl jɔw kä cɛ bo̱o̱r already. Cɛ waŋ jɔw kɛ mi cäŋ mɛ kuac cä ŋiɛ bi luɔc jɔw dee ŋun bä la jɔw thɔŋ mi mɛ kuac kä ca waŋ already in dhɔr ca bo̱o̱r. Ca bo̱o̱r already in dhɔr. Ok. Ca bo̱o̱r already. So thilɛ mi dee mɛ kuac ɛ wä nyɔɔn ɛ jɔw mi ɛ wɛ thil wɛ wä go̱o̱r thil kɛ jɛ. Cɛ yɛn ɛ kɔ la ruac yɛn mi ci wi̱i̱ mɛ kuac wä yɛ jiön yɛn jɔk mi jɛ ci yɛn jɔk mi liɛc kɔ jɔk mi already ca bo̱o̱r. Ɛ jɛ ku yɛn ɛ gua̱a̱ bä waŋ nhiam. Ɛ kɛ lɛl ɛ wi̱i̱ nhiam ba kɔn bo̱o̱r banɛ kɛ lɛ waŋ piny ɛmɛ bikɛ lɛ wi̱i̱. Ɛ jɛ ni go̱o̱r nɛ kɛ ruaadɛ kɛ wi̱i̱ banɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Cuɔrɛ wi̱i̱ kä social media ca wä ca ŋa bo̱o̱k kä ca dhɔŋ waŋ ca waŋ ca waŋ wanɛ kɛ dhor kiɛn waŋ ba kɔn muɔ bä tɛ bo̱o̱n nhial cäŋ ni ba kɔn lɛ bo̱o̱k kɛɛl ɛ kɛ. Cuɔ lim nɔ ba kɔn bo̱o̱k dhɔran nɔ. Cɛ kɛ yɛn gar cɛ kɛ yɛn gar lɔkä please. Mɛ liɛŋ ŋä yɛn lɔw mɛ liɛŋ ŋä yɛn lɔw. Mɛ liɛŋ ŋä gɔaa yɛn gar lɔkä. Cuɔ lim nɔ ba yɛ bä nyɔk bo̱o̱r ɛ lɔkä cɛ bo̱o̱n mëë ca bo̱o̱r ji̱ Pa̱a̱n Gak kä ca bo̱o̱r ji̱ Nathɛr ɛ Nathɛr kä ca bo̱o̱r gar wäär rɛ pay rɛ gan wäär. Cuɔ lim nɔ ca kä bo̱o̱r ca ji̱ Nathɛr ca kä bo̱o̱r ca ga ja kä Loŋ Cuk ca kä bo̱o̱r. Ɛ kulɛ wen nɛ ji̱n ŋa mɛ ca bi bo̱o̱r. Ɛ ji̱n ŋa? Mɛ ca idɛ bok ɛ ji̱n ŋa? Mɛ lar bɛ mɛ ca idɛ. Walɛ mɛ. Gɔaa, mi cia liŋ ɛn ɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ, ci kɔn lat ɛn ɣöö thiaŋ ɛn ɔ ci ja̱a̱ŋ cikɛ bo̱k, ala SSPDF, UPDF cikɛ bo̱k kä Ayot, kä Magok. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kɔn nakä kɔn wɛri. Tëëk ni la ya lar nɔ Nuɛri cikɛ den dee gaŋ, Nuɛri cia dee cuɔ̱ŋ kɛɛl, Nuɛri cia nɛmɛ dee lar nɛmɛ wal nakä ni kɔn. Kɛ kɔn nakä mɔ. Kua kɔn näk dhɔran kɛ wa yɛn cuadun gaŋ. Bar kulɛ leli. Thilɛ kɔn mat nɛy ti kɔn ti kä Jubɛ ci kɛn Nuɛri kɔn tin dhɔr Nuɛri in cu ci kɛn kɛ nhɔk. Bia gaŋ ni position ni kun mɔ cia bi go̱r Nuɛri bikɛ tiɛk di. Mi yɛn kɛ power ruacɛ kɛ Kiir Mayardit. Nuɛri gan Nuɛri up to when bi na li̱w ni. Nɛ kɛn kɔn cuc kɔn kä ti ŋuan lɔŋ, by the way. Social media dee kɛn kɔn thi̱n. Dee kɛn kɔn gua̱n naan ɛn ti yɛn thi̱n kä Jubɛ yɛn ɛ kɔn la kua̱r kɔ tin la kua̱r Nuɛri cia ruac. Wekɛ kɔn bok dhɔran. Kä yɛn ɔ ci Nuɛri diɛn dee gaŋ. Nuɛri division dan dɛɛk dan ɛmɛ cɛ kɔn bi naŋ nhiam. Mi lo̱k yɛn Dak Riek Machar cia dee jak kɔ bia wä ni kɔ bia Nuɛri bia kɛ näk. Go̱o̱ni duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi di yɛn Nuɛri di kɛ yɛn kɛ di yɛn car in di yɛn ji̱ kɛ jɛ. Kɛ sɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nyirɛ tekɛ yɛmɛ kɛ Nuɛri kun ti la Nuɛri kun. Diɛw jɛ thil mi gɔaa mi dee nööŋ kä yɛ cäŋ ɛ kɛl ci yɛ bi nööŋ mi gɔaa. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ dimanɛ ca lat ɛ Makuac ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Dak Riek Machar dee jɛ luny ɛnɔ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Ŋäc kɔn diaal dimanɛ danɛ cɛ lat, but kɛn Kiir kɛn jɛ go̱o̱r nɔ nam bɛ jɛ lat. Right now cɛ cuun jɛ nɔ bɛ Nuɛr bɛ kɛ näk ɛn puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. So what the way out then kä kɔn? Mi ce̱tkɛ mëëdan ci tuɔɔk 2013 cɛ rɔ di nyɔm loc rɔɔdɛ. Kɛ right now already cɛ rɔ loc. Kɔn nɛ kɛ danɛ ca ni Nuɛr kä Nathir kä Pangak kɛn tämɛ ka yun nyɔk. Ma ŋum banɛ la̱t. Ran la raar sacrifice kä ɣöö bɛ tikdɛ bɛ thop mi ca jɛn duɔ̱ɔ̱p dan mi na wä nhiam kɛ jɛ. Mi tɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛ kɔn encourage kɛ jɛn ɣöö dee kɛ riɛn gaŋ, why not? Ji̱n ba i̱ bi näŋ rɛy dhuaaru, ŋu mi dee lɛl mi ba i̱ bi näŋ rɛy dhuaaru ma dee rɔ gaŋdɛ. Ni ɣöö bi kuäär bɛ jɛ lar ɛn ɣöö i̱ nyieenyɛ kɛ nyɔc. Nyɔc kuak ko̱r kuak lɛ tiɛɛr di ɛŋa mi ci mi nyieny kɛ nyɔc ni wal. Nyɔc la bar naan ro̱diɛn kɛ jɛ mi cɛ ben. La na wä kä higher ground mun mi te nhial kiɛ kun dho̱r bi na wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Mɛni mi ci yɔm mi nyɔc cɛ tho̱o̱c mi na ku loc guäth ni kɔn ti na thi̱n ɛŋa mi ci mi nyieny kɛ nyɔc ɔn. Thilɛ mi go̱o̱r ɣöö nyieny na kɛ nyɔc. Nɔmɔ diɛw jɛ ci right thing kɛn ikɔ lak Nuɛr kɔn te kä Juba ti la Nuɛr community gari go̱o̱r yɛn car nyɔk. Mɛn kɛ wuni go̱o̱r yɛn car dhɔran jɛn jiɛɛdɛ nɛmɛ. Ji̱n bi benefit kä riɛm Nuɛri kä bi guic ɛn ɣöö mi gɔaa bi speech ni bi kɛ wiat kä bi dhɔr ni Nuɛri gua̱thdan ɛn cia Nuɛri ya cɔl thi̱n. Ni yɛn Nuɛri yal kɔn tin ku ruacnɛ tɔl in yɛn feel it, how do you feel? Mi la raan ruac mi ciötdɛ luɔt against Nuer community kiɛ Nuer society. Mi nakä kɛ wer kɛnɛ cäŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Riek Nhial jiɛn ŋäni guɔ̱ɔ̱rdan ti nyin thɛn wä kɛ na niŋ thɔŋ mi. Cia riek Nhial kuɛ kɛn wä bia Nuer bia kɛ näk. Do you guys feel happy? Yɛn cia calculate ɛn ɣöö in the long run what will happen? Wala just gui̱n ɛn ɣöö thilɛ mi bi Nuer ci Nuer cikɛn bi lɛ tëk. Kɛ jɛn ta̱a̱dan la tuɔɔk. A lar kɛn ɣöö nɛnɛ a ŋakɛ kɛ ca jɛ däk cɛ bi rɔɔdɛ bi lɛ nyɔk mi jiɛc rɔɔdɛ cɛ thuɔ̱kɛ cɛ jɛn bi cɛ thuŋ a cripple. Cɛ thuŋ a dueeny cɛ rɔ bi nyɔk jiɛc. But no. Nar yɛn jiɛc does not matter. Mëë dan kɛ 2013 lɛr in ciɛ ci Nuɛri kɛ rɔ di jiɛc ɛnɛ. But ci Nuɛri White Army cikɛ yɛ luäk. Ɛn tɛt yɛn kä Juba kiɛ guäth yɛn thi̱n ɔni cieŋ yɛn kɛ kui̱diɛn. Mëë dan ciɛ cia yɛ thuk kiɛ ciɛ cia yɛ ka̱p. But cia rɔ̱dun bi luɔc jɔk kɛ jɔk jɔk bia cia jɔkdun cia yɛ bi luɔc kɛ nyɔk. Alo cia guic ɛn wä kɛ na bi kulɛ gua̱a̱di. Nuɛri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, please. Ti diaal a ti kɛ ti bɛc bɛɛc ti go̱o̱r liɛŋ a gɔaa. Jɔwä mɛ go̱o̱r jiɛn wä dee nyuak a yɛ kɛɛl, please, nyuak nɛ mɛ kɛn ti kɔ̱kiɛn. Kɛ wä dee kɛn ti kɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit ku subscribe ɛnɔ kä ku Nuɛr Online TV channel ku yɛ support kɛ wee dan dee support kɛ jɛ. Ɛnɔ ku comment bä mi gui̱c man wä dee lar la caru. Thomie ɛn ban nyɔk ji̱ kɛ lɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ bia ti kɛ mal. Cuɛ pär wi̱c ɛn ɣän walɛ cäŋ 14 kä pɛy 9 ruɔ̱n 2025, bye bye.